bonito! Ahí lo tenéis. Ya. Ah, que me quemo. Ya. Amigo, afloja un poquito la línea. Afloja un poquito la línea. Floja como hostia. Encarrete una mijita. Aquí. Ay, perdón. Graba esto, ya te puedes soltar la caña. Ponla ahí del cañero, suéltala ahí. Mira qué blanco más es precioso. Esto es un H. Qué bonito, Suelta la caña por el cañero. Llega el Vamos a subirlo,